Hello. Hello, i damkim tek hiam, damkim tek hiam? Tuni pen June kha 11 ni maw. June kha 11 ni hi na. Momno New Washington DC panin a khatvei a thakin a khah thei manin a Topa minthang ta hen. Tua ciang nung sung in a, nung deuh in a, Gilead ah maw, in breaking news om in, tua ciang tulaitak ei sungah zong a kilunggulh le a kipatau pian ahi, US te i travel ban tawh kisai in a gen cianna maw, in tua zong a beisa in a, Sunday ni hi maw, in Sunday ni nei ing in a, in tua tawh kizom a tulaitak i US gam sunga buaina maw, in Los Angeles a anti-ICE ci in a, in ICE te, in Immigration Custom and Enforcement maw, Custom Enforcement, Immigration and Custom Enforcement hi in a, amau immigration palikte zong kici maw, a tum in a, amau hi lama sap dan in a, in tuate in a guklutte man in a a puak kik tawh kisai a lungkim lo maw, in lungkim lo in tua pan a, tua bek hi lo in tu na kizom to bel, hi a dang a kisai lo khong zong lut to mang ci ni in a, in tua hi ciang a, US gam sung zong hi immigration vai bek hi lo in a, naingan i vai khong tong buai to hi le kilawm maw, in tua hi ciang in a tuni en bangteng update om hiam ci en to ni in maw, in tua teng i pai ma deuh in a, masa pen dena kong lah pen hi US Embassy pan a maw, in thutang kona khat zong a maw, tua i US travel ban pen mah June kha ni 9 ni a ana koih uh hi in a, gentehna in a June kha ni 9 ni pan midnight pan a kipan maw, June kha tua, in khavei ni mahmah hi in a, in tua ni mah a, a ngah visa hi ta leh maw, bangbang hi ta leh, tua ni mah a, a ngah teng khempeuh pen US gam sung hi ta leh, US gam sung lut thei lai ding maw, in tua June kha ni 9 ni lak a pen, ni 9 ni zawh ciang a pen visa zong pia nawn lo maw. In tua ciang a US Embassy Yangon te in a, a maw thutang kona nei khia in a, visa appointment bel kipia ding, in interview zong kisam ding hi ci, ahi zong in a visa ang kipia lo ding hi ci se. Hi lai bel Kawl lai in bel a maw, visa wun khun, visa ထုတ်ပေးဖို့အတွက် အရည်အချင်း မပြည့်မီဘူး ci se ve maw. Ahi zong in a, en a tom lek in a, en kik leng bel visa pia lo ding maw. Interview sam ding in a visa pia lo ding ci in a, in ka Facebook ka suahsak kong share kik hi in a, in tua ciang a i thei ding a, bang visa pen June kha ni 9 ni ma a visa ngahte in a, US gam sung lut thei ding maw. In June kha ni 9 ni zawh ciang bel visa ang kipia nawn lo ding cih i a maw i a telna maw. In tua ciang in a pawlkhat in zong dong in a, kei tun visa ngah ing in a, June kha ni 9 ni zawh ciang a kong leng thei diam? Pawlkhatte bang sang pen July kha ni 9 ni ci pen, tua July kha mai kha ciang a lut thei pan ding maw. In bang hiam cih leh semester pen August kha kipan pan ding ahih ciang cih khong dotna om maw. In tua vai tawh kisai in a, hoih takin a ken zong pawlkhat tua tawh kisai hi visa vai tawh kisai, pawlkhat zong hoih tak na na kan ing in a, kei kan na khat ma na pan bel, ni 9 ni ma a visa i ngah peuhpeuh leh pen, ei deih hun visa tawp masiah in a kilut kik thei ding maw. In ahi zong in a, hi lai a immigration officer ten bel amau a lut theih ua leh, mate, a lut theih ua leh visa ngah khinsa ten bel, thuma pen kigen thei lo ding ahih ciangin ah, a manlang takin a lut lo le cih khat maw, in tua zong gen maw. In tua ciang tua visa khempeuh kikhak cihna ah, nungin zong khat vei, tua Sunday ni in a zong gen khin maw, in a kua teng kihel, kua teng kihel lo cia kong suahsak vai maw, in hih lai zong pawlkhat in a, tua zong, hih bel nunga Sunday ni a vekpi gen khin ka hih ciang in, hih lai bel visa a ken luat ding maw, in hih lai a visa khaktanna a kihel lo ding pen nam 12 om maw, in hih lai bel ei theih ding a bel, hih green card ngahte khong zong kihel lo ding. Tua ciang MUISA cihte pawl le US visa ngah khinsate cihte pawl maw. Tua ciang refugee le asylum tawh kisai khempeuh khaktanna kihel lo maw. In tua ciang refugee ngah khinsate zong pai thei. Tua ciang asylum ngahte zong um suak thei. In tua ciang I-130 tawh family petition a bawl, hih nu le pa, hih ta le zi, pasal, ta cih bang maw, immediate family a samte peuhmah pen hih khaktanna kihel lo ding. Tua ciang a amau i process pen pungman ang pai ding. Ahi zongin a nidang sang bel themkhat zekai ding cih bel kigen thei maw. In tua pen nunga kong, pawlkhat nang dong i ciang a, ka sinpiakna zong ka gen khin hi na. In tua ciang tuni in kidong khat a pen DV hi na. Tua i DV program pen gam 12 tua a khaktanna maw. In all travel ban, gam 12 kihel in a. Tua gam 12 tengah DV program maw, in om nawn lo ding, kisiau thei nawn lo ding, siau le zong pen kila nawn lo ding cih. Tua ciangin hih travel ban sungah DV program pen kihel hi cih. In tua ciang pawlkhat in a ang dong in a, visa extension dong maw. In hih lai-ah tung khinsate visa extension hi na. Hih bel ka kan laitak hi na, ahi zongin a visa vekpi khak a cih zawh nungsang bel i visa extension pen pe nawn lo ding cih dan hi maw, kitel dan. In tua ciang pawlkhat in zong asylum khong dong in a, asylum pen kisiau thei, ahi zongin a nidang zah sanga bel manlang lo ding cih bel i theihsa maw. In tua ciang TPS zong pen gam tampi tak, temporary protected status maw, TPS zong pen Kawlgam a ding zong kisiau thei nawn lo maw. In tua ciang gam tamzaw a koihsate uh zong tun lakhia kik ta maw. In Venezuela bang 50,000 bang lakhia uh hi, TPS maw. In cih dan hi na, tua teng om. In tua ciangin a question and answer section a zong bel pawlkhat ka hih ding pawlkhat om in, ahi zongin a tua teng pen tuang kidong kiau teng a masa in a tua kong gen nopna hi in cin maw. In tua ciangin a pawlkhat in zong bel Kawlgam ciah ding a lauhuai ding hiam cin a citizen te maw. Hih bel ei i sung phiatchiat hi inteh, ahi zongin a US kumpi in a Kawlgam pen do not travel ci in a, level 4 ang tat mat in a, US citizen peuhmah pen Kawlgam ciah kei un cia amau i bang cia a cian ngen piakna maw. In tua ciang a nidang dan in a US citizen te khawng pen gentehna in a hua lai-ah gentheksana nei leh pen nidang dan ang kian zo lo ding cihna zong hi in a. Tua ciang a tu laitak bel, tua ciang a man le man lo bel thei kang hi in a, pawlkhat te in a US citizen lo thei lo in pawlkhat bang man uh in a, hih SAC te in a galkap ding a puak in a, cuno US citizen va ci in a, US citizen nam le bu ci in a. In pawlkhat kai suak cih tak khawng om thei maw. In tua ciangin a i ciah le zong kidawh mahmah ding hi inteh tu tung maw. In tua ciang a ti sinye om kei a deihtak a vai thupi mahmah om kei le zong US citizen te zong bel tu laitak ciah ding bel ki-api khol lo, US kumpi in zong api lo maw. In tua ciang green card te zong bel ciah het loh ding zong hoih zaw maw. In green card te pen ciah le lut nading pen hamsa ding a ciah maw. Hih khaktanna sungah green card te pha lo a cih hang a pen green card tawh i ciah zenzen le pen citizen te sangah lauhuai zaw ding maw, common protection pia lo ding cih dan hi. Tua hi ciangin ah tua pen hih travel ban tawh kisai in ah kei tuahkhak le kei nunga Sunday ni a kong hawm sawn loh teng maw. En tua teng hi in ah hih zong pen en toto ni maw, en toto ni cih tua khan gen nuam ing ei. Tua ciang hih US vai tawh kisai, hih US buaina vai tawh kisai pen mah hong kipatkhiatna pen Los Angeles a maw. En hih Los Angeles a Home Depot pan a hong kipan maw. En tua lai Home Depot sunga guklutte na sem in tua pen ICE i cih pen US Immigration and Custom Enforcement, ICE palikte in ah tua guklut teng pen man ding a tua pen um cih in a mat laitak a, in tua building tenga om teng a mo in tua lai bel a tamzaw Mexican te tam maw, Mexico pan a hong pai Mexican te tam in tuate kihu ngeingai in tua pan a palikte hong tung in palikte tawh buai maw, palikte tawh buai in tua pan a hong kipan hi. En tua vai tawh kisai in ah hong kipatna video lian themkhat en leng maw. En. There is nobody at your gate besides you. En hih pen June kha ni 7 ni a kipan hi. En ICE te in ah, te nai cih mahmah Home Depot ah guklutte man in tua lai pan amau kipan to suak ni in ah. En tua ciang a palikte hong tun ciang zong amau nging ciang suak san ah piah lo maw, en piah lo in, en tua pan a suang khawng tawh kiden in a cian ni zang ei cia tua pan a palikte in ah mi a yu bung tawh khuai ei maw. En US gam bel a hoihna pen bangzah bangzah na khat le thau zang het lo maw, thau zang het lo. En rubber bullet khawng a na khat le zong bel tua rubber bullet khawng zong bel bang ci ang kha zong a pen ama tak bek tak in maw, cih dan. En thau peuhmah zang lo maw. En tua khat bel hoih mah hi US te bangzah zah buai zong a maw thau zang lo. En tua pen zong a law sungah zong om maw. En tua ciangin a tun hi Democrat governor pa pen den ciang zong news sungah en leng pen amau hi Democrat governor ai maw hi, tua ciang California pen Democrat te i nemi ci ni na. En tua ciang a i Pu Trump pi tua zong bel amau a kilem khol lo ci ni en. Tua ciang Los Angeles te i mayor maw, en a miu do won nu zong mi vom te Democrat mah hi na. Tua ciang a Democrat te gam ai ve. En tua ciang a amau bel a kipat tung a tua ni nih sung, ni thum sung bang bel a cian phet kei ci a tang nial en ai hang. I et tak ciang a tua a kipatna leng ah zong hi a cian phet uh maw. En tua ciang hi governor pa i a thugen le mayor nu in a cian phet kei a cih pen bel tua pen a man loh lam pen hi lai pan a kimukhia maw. En tua ciang a amau ci ni in a tomin gen leng tua pan a ang kipan to in a tua pan a a cian phet to maw. En a cian phet to in a. Takes their detainees after they arrest them. So once we're done with this live shot right here, we're going to go head over that way. You see, it appears to be California National Guard. Ooh, they're taking somebody down right now. Right. I don't know if they saw. Yeah, I don't know. I don't know who those guys are or what they did, but you can see that appears to be. Is that California National? If it says. En a cian phet pen bel na siat tektek ciang a pen i Pu Trump in a National Guard 2000 le tua ciang in a tua nunung pen a pen Amau Marine 500 maw. In tua teng khah, bang tua teng hu ding ang khah khia in ah. In tua vai tawh kisai zong maw, tua tun court khawng tung maw. In court khawng tung ngeingai in ah. In tua ciang a, tun hi lai bang en leng pen video zong tampi tak mu ni in ah. In tua sung pan a themkhat lai pan en lai maw. Days, threatening the lives of police and ICE agents. The rioters protesting the arrests of more than 100 migrants in LA, including suspects accused of child abuse and sex assault charges. And here in New York City, at least 20 protesters are detained after storming ICE headquarters in Lower Manhattan. Fox News contributor and retired NYPD Inspector Paul Mauro joins us. In law enforcement. And yet they bumped into an ideologue who wanted to adhere to this sanctuary city doctrine so vociferous. In hi lai mu mah bang a pen hi sanapiate pen lungphona neite pen amau peaceful peuhmah lo maw. In a masa pen American lan khawng hal tum uh te ciangin a palik mawtaw teng hal tum te ciang mawtaw teng a muhmuh teng deng den ciang zaw en leng maw. In tua teng tawh suk to in tua ciang a a suk mahmah khat pen hi amau gam US, Facebook zong gelh ing e maw, US gam sungah om in ah American gam, American te a lan pen susia uh in tua ciang a amau paina gam i a lan thawng kei in ah sana piah kei ci zong pen hi lai a gam mite in bang bel ana bang ci a ana sang zo lo khat cih dan hi maw. In tua ciang a tua a tomin gen to lai leng pen tua pan ang kipan to maw, dena mun, dena kong cihna pan ang kipan to in, tua ciangin a lungphona a neite in a dena ka cih dan mah in a American a lan khawng amau mei tawh hal uh in ah. In tua ciangin a hi lai ka suahsak dan in ah tua Mexico a lan teng bang khai ngeingai in. Tua California kim bang bel amah hi Mexico lam teng tam maw in, tua teng pan ang kipan to in. In tua ciangin a hi San Francisco lam ah zong tua dan ang kilawh to in ah. In San Francisco bang a pen tua lai ah ICE te deih lohna, lungphona zong palikte tawh hong buai uh maw. In tua pan a zong 150 bang man uh maw. In tua ciang hi Los Angeles pen, hi lai ka Facebook sung ka gelh dan mah in ah Los Angeles pen tangthu om ngei ve, tangthu om ngei. In amah Democrat te i cisuna ahi mah bang a hi dan a sana piah ningning pen zong a khauh pai pen thum vei li vei om maw. In tua nunung penpen a 2020 kum a George a cih pa, mivum pa pen palikte in ah tua pan a nana satlum ngei in tua pan a kipan to in, tua pan a tua dan mah mei teng kihal in building khawng kihal ngawp in tua ciang a kibuluh kei in cih dan maw. In tua teng pan a kipan to, tua lai pan a maw tua Black Lives Matter cih khawng tua pan a kipan to in. Tua pen Los Angeles pen tua nunung pen ang kipat zong amau tua dan mah tua zong kipan to maw. In tua ciang tua lai a sana piahte khawng en leng pen Mexico tua guklutte tawh tua ciang Democrat te tam pen ahi ve maw. In a dangte bel kihel kei in tua tengel a kigawm maw. In tua ciang tua ciang pawlkhat pen milawng bung maw, milawng bung zang in ah, milawng bung zang in ah tua palikte, tua LAPD te bang tua pan a maw mihonpi khat a matna uh zong tua milawng bung tawh palikte maw do kik maw. In tua ciang a Democrat governor pan ah in hi California Democrat governor Gavin Newsom a cih hi in ah, Democrat mah hi in amah pen governor maw. In tua in ah Ama i phalna om lo a National Guard Pu President Trump in a hi federal kumpi pana a zatsak a puak pen bel tua pen thukhun tawh kituak lo hi ci a zani a genkhia in a. In tua ciang ama i a nuai om Attorney General pa sawl in a thu bawl uh maw. In court a thu bawl. In court a thu bawl, in federal court a thu bawl in a. In tua nunung pen a hih pen amau National Guard pen tua pen tua banga zang thei lo ding hi. In hi governor pa i khumpi cheng ngah lo a zang thei lo hi. Zang ding zong thum lo hi, buai lo hi a ci in. Ahi zong a Pu Trump in bel National Guard a chingmi in a khah kei leng pen LA, Los Angeles khuabup pen kihaltum ding hi ci tawh aman thuk maw. In tua dan a kithuk to in, ci ciang a sawnna tak ciang a thu kibawl maw. In thu kibawl in tua nunung pen a news a ka khah dan mah a federal judge pan a hih pen thukhun tawh kituak mah hi ci, bang hang hiam cih leh federal kumpi pana tua dan a state te zong in a local te in a a thingthing zawh nawn kei leh, a control zawh nawn kei leh hih federal pana maw, in involve thei maw, in tua tawh aman nana sung phiat kik in tua ciang a Pu Trump in a, tua ciang National Guard bek hi lo maw, tua a zawh ciang a Marine zong 700 puak ding a gel hi na, yang 500 puak phot maw, in 500 puak phot in. In tua ciang a tua khat zong om to maw. In tua ciang a court a a tia zong in sai ciang a pel tua a tia tu ci pa zong Democrat tua Clinton i bawl hi na, yang a Clinton i a khan hi na zong a Democrat honpi khat in zong pen hih ngongtatna maw, in hih bang a a cianphenna pen deih vet lo maw. In pawlkhat in a Pu Trump a mawhsak hang a pen pawlkhat in hih pen hih dan a ngongtatna le tua ciang a hih Mexico te a lan khong suang a sana piah cih pen hih pen a chocia ana khat zong hong thikhaih thei tam cih khat a zong a mo gen maw. In a lauhuai veve mailam hun ah. Bang hang a California sana kipia in American lan zang lo, American lan haltum in a Mexico te a lan peuh tawh sana piah hiam cih pen mailam hun ah hih pen buai toto thei ding dan khat in a kigen maw. In tua khat om maw. Tua ciang in a hih news om to leng pen tua pen amau i House Speaker pan zong pen Pu Trump in a hih National Guard ana khah zawh tak ciang a, ana puak to zawh tak ciang a House Speaker Johnson in zong Pu Trump lam panpih in a Governor hi California Governor pan a amau i state sung pen a mo len zo nawn lo, control zo nawn lo, in a tua ciang migilo ngongtat te in a a deih bang a ta meihal, in tua ciang kumpi zum teng zong susia, sai teng buluh, in zani a sai a buluh bang 23 pha maw. In tua ciang tu laitak curfew kina kha tua ciang a President in a National Guard a puak pen man hi ci a Speaker Johnson in a genkhia hi ci maw. In tua ciang i hi border security ding a tua lai a kembit ding a ana koih hi border security makaipi pa ci in a Tom Homan in zong pen hi immigration enforcement tawh kisai in a ICE te in a sepna peuhmah hong na hong kaisak ahih leh hi Governor pa zong kiman ding hi. In kiman ding hi. Tua ciang media nun zong man na khat leh ICE te in a sepna na khat leh kiman ding hi ci a NBC News ah holimna na na gen. In tua pen President Trump in zong thukimpih hi ci maw. Tua ciang a tua bang, in tua ciang a in Governor pa zong a kiman dektak hi. Governor pa le mayor nu pen a kiman dektak dan hi maw. In tua ciang in a Democrat pawlkhat in bel peacefully hi ci ci in a, ahi zong a a mante a video te i et ciang mipite mahmah in zong hi pen peaceful peuhmah lo maw, ngongtat. In tua ciang a mipite i khembawl hi, hite pen tua ciang in a hi pen dai taka sanapiana hi lo maw. In ngongtatna tawh sanapiana ahih manin ah in tua dan a president lam pan a a lut pen bel man hi kici ngeingai maw. Tua pen amau i hih lai-ah amau i muhnak tawh kisai maw. In tua ciangin ah New York lamah zong sana kipia maw. In tua i Trump Tower lobby ah bang kipia in tua lai-ah 24 kiman. In tua ciangin Vice President JD Vance in bel Governor hi California Governor pa pen mawhsak maw. In na nasep ding sem kei teh, na nasep ding sem in cia Twitter X pa tung pan a genkhia hi ci maw. In tua ciang Marine pen 700 dong puak ding a amau gel khin maw. In a dikdiakin ah tua Marine te pen Federal zum teng, building teng a kembit ding hi maw. In tua dena National Guard te bel amau tua palikte huh ding a paisak uh hi in. Tua ciang a hih Department of Homeland Security nu in ah tua lungphona a nei dingte pen tawtaw tampi tak pen sum a nung pan a kipia hi ci. Sum a nung pan a kipia, tua pen Fox News tawh a holimna pan a tua pen a genkhiatna hi. In tua ciang a tua nim, tua nung sung teng a target mahmah bang pen migilote sum tawh pia in ah gam pen a buai theihtheih nading amau vaihawm in mun 500 bang target nei maw, susia ding a mun 500 bang target nei hi ci. Hih pen Department of Homeland Security Secretary nu i Kristi i a genna pan a kong gen kik maw. Tua ciangin ah hih Attorney General Mrs. Bondi, Pam Bondi in zong palikte le National Guard te a thuk kik le ngongtatna tawh a do kik mei a hal peuhmah pen court ah thu kitun dingin ah nasia takin ah thu kibawl ding hi ci maw. In tua ciangin ah Florida Governor pan zong tua genkhia maw. In ICE te deih lohna pen pulak uh in ah hih American a lan khawng hal tumin lungphona a neih uh leh pawlkhat in ah amau i a lan khawng bawl a na khat pen hih pen thuman hi lo hi, hih pen deihhuai lo hi cia hih Florida Governor pa i a genkhiatna maw. In tua tengel hi in ah. Tua ciang hih lianbang a kipat cil a a hal tumna maw. In nungin zong khak bel them kan lak kik in ah tun zong lak kik ning in ah hih. In lai en leng Mexico lan khawng tawh sana pia maw. Mexico lan vive tawi in ah, tua ciang a lamdang kisa maw. In hih pen amau i a hal tumna teng tawh kong lahna maw. En tua khat hin cin. En tua ciang tua pen a beisa sung a thupiang teng kong lah kikna maw. Kong lah kikna hin. Tua ciang Marine tua na khat zawh tak ciang amau tun bel Marine 500 tungto ta maw. In Marine 500 tungto ta in. Tua ciang hih photo khawng i et tak ciang a, a tamzaw Mexico a lan zang in, tua pen kideih lo maw. Tua ciang lai a palikte tawh buaina khat zong ka Facebook ah kong lah hi in ah. In tua khat zong lak lai leng maw. Hih pen ka Facebook tung pan a kong share kik hi maw. En tua zong, en tua dan a amau sana pia tamate pen amau peaceful khol lo maw, ngongtat vive na khat hi in. Ciang lai zong a ngongtatna teng uh pawlkhat en lai leng maw. En hih pen hua lai a meihalte bang en leng en ve, Mexico te i a lan mawk ei ve. Hih pen American te bel zong, bang ci a, a san thei lo mah ding hi. Mexico a lan zanga meihal sanda piah ci tang ngial hi, US gam sunga om lawmlawm. Tua ciang ka Facebook sua ka kiel dan ma, a om nop kei ua lo zong ciah vingveng ding a maw. Ciah vingveng ding a gam uh. In hih dan a, mi gam a om in a, hih bang a, a mo ya lan khong zanga meihal ngongtat cih pen bel. In ei na leng, in hih lai a suak lo te na leng in a, kisang zo lo hi pen maw. In tua pen a beisa sunga, a buaina te uh maw. In tua teng pen khat khit, khat khit khat kong la tohna hi na. In tua ciang khat zong lak lai leng, hih zong pen suangto deng tangial maw. In khat veng lak lai leng nung in zong lak khin. Hih pen Federal Motor te, Federal Motor, Federal Motor. Hih bang a deng tangial. A palik te zong a khawl a ka man ding ci lo. Deng tangial ding lo. Motor pai tu tu. Bang a deng mawk a. Tua ciang a hihte i tat dan pen maw, en Kawlpau in pau leng pen lekhan nan sia masi bu maw. In tua ciang hih dan ma a buai, buai cita a buai mah hi. In tua hang a zong President Trump in a, National Guard galkapte puak a maw, en a paisakna, huh ding a paisakna a thu pen, hi hang hi maw. En pawlkhat en bel put, President Trump in a, National Guard a na khat zawh tak ciang a, a puak zawh tak ciang a buai hi ci na hi lo. Tua ma pek a buai khen. En tua ciang hi khat zong en lai leng. En a nitak ciang a bangteng buai. In saiteng buluh maw. Saiteng buluh to. In lai en lai leng saiteng buluh na. Hih pen CVS pharmacy sung buluh. Ciang, Mayor nu i gen na, Los Angeles Mayor nu i gen dan a bal le pen. Hih dan sai bekbek pen 23 bang buluh uh maw. Ina na buluh maw, tua ciang a tamzaw pen, hih dan a buaina pen amah, khua pen Democrat state, Democrat khua teng, buai uh maw, amah a deih bang a tat theihna pen amah. Tun hih te pawl pen Sanctuary City cihna, Sanctuary City pen federal tawh, government tawh kipawl nawn lo amau thu a ding. Bang hiam cih leh guklut te deih bang a lutsak nuam ahih ciang a. Tua guklut a deih ta bang a, tu bang a lutsak tak ciang a. Zaiwat muh tam maw. Tua ciang hih bang bang buluh leh hih bang a, a buaina pen a tamzaw en leng pen US gam sungah Democrat te i state leh Democrat te i khua teng pen, buai pha deuh hi ci maw. En, tua pen a mu i muhkhiatna ci ni na. Tua ciang hih ka Facebook sunga ka suahsak dan ma pen hih khat lak lai leng maw. En tua zong US News teng a pai to hi nai lai ah. Hih lai-ah Los Angeles tua ngongtat nadinga kumpite na, a susia dinga pen, ni khat sung peuhpeuh pen dollar 1000 pan a 2000 ka kikal pia dinga cial uh hi ci maw. En tua cianga, nipi khat sung pen, dollar 6,500 pan a 12,000 kikal pia ding ci a maw. Tua social media a maw tua pen tangko kei uh hi ci maw. Internet kong cih dan mah in ah hi Homeland Security Secretary nun zong Fox News tawh tua a genna tua gen ta zen a, tua ciang a, tua dan a, hi dan a buai tak ciang a, amau pen sum pia uh maw. Sum pia in a mi cial in i gam pen a buai theih loh nading a tua pen gen maw. In hi vai tawh kisai a zong i President Trump in zong gen maw. In tua genna khat om in ah na khawng lo tua pen hong lak sai leng maw. In tua zong ngai sai leng maw. In, oh, pai kei. And attempting to infiltrate and occupy federal buildings wearing armor and face shields. The best money can buy, somebody's financing it. We're gonna find out through Pam Bondi and Department of Justice who it is. They're already on it. Who's financing all this equipment? Very professional. Hih pen Fox News pan a kong lahkhiat hi in ah. Tua tena i cih dan mah, Homeland Security nun zong tua genkhia maw. In hih pen a nung pan a thaupan om ding hi ci. Tua ciang tun President Trump in zong tua genna lian pen amah puaipi hi in ah. Tua a ngongtatte pen amau professional mahmah ci ve maw. In tua meihalte tua ciang a, hih mawtaw hal cih khawng pen professional mahmah i ciang a, tua ciang a, a nung pan kuan sum pia hiam ci a, a na khat lai, a kidot laitak uh hi ci maw. In tua ciang a tuate zong ka na kankhia ding uh hi ci. In tua pen amau i muhkhiatna i genna maw. In tua ciang a hih zong pen bel na ka suahsak khiat hi in ah, President Trump in ah, i Pu Trump in ah, Taiwan a amah a genkhiat hi in ah hih pen, tena i cih, tua ngongtatna tawh lungphona a neite in American a lan pen, tua pen hal uh in ah tua ciang a foreign te, foreign ci in ah amau i hong paina gam i a lan tawh lungphona a neih pen, tua pen kisang zo lo hi ci a President Trump in ah tua a genna maw. In tua a genna zong kong suahsak hi in ah. In tua dan a buai ngawp tak ciang a, hih Los Angeles mayor nun ah, amah zong bel tua a cianphet lam tawh, hih ngongtat lam tawh zong tua amah bel zong deih het lo na ven a hiang a, ni thum ni li zawh ciang a aman curfew thoh ding aman genkhia sansan maw. In pawlkhat in zong bel hih pen nau ciah ta hi bane khawng ci in ahi zong, hih lai a aman. I wanted to let the city know that I have declared a local emergency and issued In local emergency tangko khia ing ci maw. Issued a curfew for downtown Los Angeles to stop the vandalism, to stop the looting. Many businesses have now been affected by or vandalized. Last night, there were 23 businesses that were looted, and I think that if you drive through downtown LA, the graffiti is everywhere. Tena i cih sai 23, mun 23, tua pen kibuluh maw, tena CVS pharmacy kibuluh dan a, kibuluh mang. In tua ciang a downtown area tung a om peuhpeuh tena, nai 8, nitak nai 8 pan a zingsang nai 6 sung na na om kei un. Tua pen a omte le thu mang lote pen kiman ding hi ci a gen khin. And has caused significant damages to businesses and a number of properties. So my message to you is, if you do not live or work in downtown LA, avoid the area. Law enforcement will arrest individuals who break the curfew, and you will be prosecuted. Hundreds of officers from police and sheriff departments from across the region and state are working alongside LAPD through a unified command structure. The curfew will be in place tonight from 8 p.m. until 6 a.m. Tua ciang a tun bang, tun bel a man, bang ci a, Hoihtak tel ta maw, nunga beisa khawng sung bel a man peacefully, peacefully ci a gengen tua pen koi a peaceful peuhmah ding maw, dena i lah mah banga. Vanteng kisusia, kina khat kibuluh mang ahih cianga. Tua cianga tuna man curfew, niam a thoi a ming, Kawlpau in maw, niam a thoi a ming pen nai 8 pana zing, nitak nai 8 pana zingsang nai 6 sung pen paikhia thei lo ding a, paikhia peuhmah pen man ding maw. In tua dana mah, amah bel hih ngongtat lam le lai-a a tatsia lamte bel amah zong a deih vet lo a, a gen hi a, hanga pawlkhat i a gen bel amah tua media nu bang pen a curfew tua a tangko khiat pen na uh ciah ta e maw. In tua dan mah President Trump in zong a chingmi in ah National Guard puak kei leng pen dena cih dan mah Los Angeles bup pen kihal tum ding hi a cih dan mah khat a maw. In tua khat a men tua cianga tua tu laitak tua now breaking news le latest news a bel Los Angeles pen nitak nai 8 pana kipan zingsang nai 6 sung curfew niam a thoi a ming, tua kitangko khia hi cih tua pen Miudaw Wun nu maw. In tua ciang hih zong ka suahsak khat om in ah, hih zong nana, hih zong kong lah nop, video khat kong lah nop khat pen bang hiam cih leh ka Facebook zong ka suahsak hi in ah. A sana piahte zong pen sana piah khinkhian lo le le dah, bang ci a, hih American gam mite hi, bang ci a deih lo honpi khat hi na, tun hih American a lan bang pen piongpian sau, sau thu piongpian pia koih mawk ai ve. In hih pen American lai a khangkete bang bel a Democrat te lo ngal, a Democrat te zong pawlkhat zong in bel dehet ken cin mah hih pen American lan. 5 minutes to disperse? Is that what he said? Is that what he said? In tun hihte khong pen a tamzaw guk lut vive ve. Guk lut vive hi na, palikte khong bang pen amau a deih banga en veve na. A deih banga na khat in ah hi zanzan lai uh palikte khong maw. In halai a Mexico a lan khong na khat in ah. In hih video kong lah nopna bel dena American lan bang pen amau piongpian pia bawl cih pen amah hih gam pen, hih gam a om in ah hih gam i a lan le hih gam i constitution pen, phusi kha upadi constitution pen amau zakta lo hi cihna hi lel maw hih pen. In a tamzaw in bel sang zo kenteh dena American a lan khong, bang ci a hal tum zong tua pen nam khat maw, tun American a lan pen sau thu piongpian pia koih cih pen amah hih gam pen ka yu sai kei a cih nopna hi. Tua ciang a hi la, hih gamte i upadi i lisa kei a, hih gamte i a lan khong i lisa kei la bang hanga US gam sung om. I um, i paina gam, i paina gam ciah vengveng ding a maw. Ciah vengveng ding a la. In tua ciang hih a nunung pen a video khat zong mate, tuni bel video bang tam sim pian in cin khat kong lah nop khat om lai in ah. Hih pen Department of Homeland Security te in ah drone tawh zaih uh hi ve. Drone tawh zaih uh hi in ah. Hih pen June kha ni 7 ni khong a zaih uh hi ta maw hih pen maw. In tua khan lak kik nuam lai in ah. In mawtaw te a suksiatna uh maw. In dena i governor le mayor nu i gen dan mah Democrat makai pawlkhat in ah, hua lai a pawlkhat Clinton te pawl le tua ciang a koi a pawlkhat Kamala Harris na liang in ah peacefully, peacefully ci maw, koi a peaceful peuhmah ding. Tu hi khong hihte khong en leng. Tun hih pen mipi mawtaw hi lai ding ahi ve. In hih pen Department of Homeland Security tenah drone tawh a zaih uh a khahkhiatna uh hi maw. In tua ciang amau i a khah nopna zong bel hih sanapiah tamate pen bang ci a, ngongtat hi mate, peaceful het lo hi ci a a lahkhiatna uh hi inah, a khahkhiat lo zong tampi tak om lai kici maw. In tua khat om, tua khat pen kong lah nopna hi. Ciang hih zong bel ka Facebook sunga pawlkhat zong ka tah khit hi inah tua zong hi in tua ciang tua nunung pen news ah bang news om hiam cih leh, in tua dan a ngongtatte pen amau dena cih dan mah camera tawh in man maw, drone tawh man in, drone tung pan zong amau kua teng ngongtat hiam cih pen amau man, pawlkhat man khia zo inah. Bang hiam cih leh tu laitak pen technology sang mahmah i ci a maw. In tua pana tun FBI tenah mi tampi tak tun mat ding a kan ta maw. In lai a kong suahsakna sung khat pan zong pen FBI tenah tua lungphona amau palik mawtaw cih bang ta ciang palik mawtaw a hal ta ciang a palikte khawng pen mi lawngbung tawh ana kap, ana do te pawlkhat pen tun mat ding a FBI tenah genkhia maw. In hih pa bang pen Khina ci maw, kum 40 hi inah. In tua pa zong mat ding a amau bawl uh inah. In a man zo peuhpeuh le tadin a pia zo peuhpeuh pen 50,000 ci lai hi pen maw, tua FBI ten. In tua ciang mi nih zong pen tangko khia uh inah palikte bom tawh, hi mi lawngbung tawh inah tua lai a palik tampi tak in. In tua tengel bang man le uh pen thong kum 10 kia ding uh hi ci maw. In tua ciang a tu laitak pen FBI tenah mi tampi tak hi la hi bang a a ngongtat teng pen tun man ding uh maw. In mat ding a tun a zon laitak uh hi ci maw. Tua ciang tun hih man sung bang en leng en ve, en ve maw. Dena ka cih dan maw, US gam sung a om inah US a lan tawh sanapiah lo inah US a lan hal tum inah Mexico a lan khawng tawh sanapiah cih bel American gam hih lai a suak ding pawlkhat tampi tak a ding bel ana san ding bel hamsa veve maw. In i Pu Trump cih mah bang a. In tua ciang dena ka Facebook a ka suahsak dan mah pen tua nunung pen a pen bel amah National Guard le Marine, a dik a bel National Guard ci inah. National Guard pen amah hi California National Guard mah zang maw. In Pu Trump inah amah president ahih ciang a tua aman a meng pia thei maw. Tua a meng pia inah. Tua ciang governor pa inah kei i tabua tung i chet om lo ahih ciang phoisipo cipa upadi tawh kituak kei. Tua ciang National Guard zong zat ding hi nai kei, palikte inah zo mahmah ci. President Trump in bel National Guard a cing mi inah khah kei leng pen si California, Los Angeles teng pen kihal tum ta ding hi ci maw. In tua tawh amau kithuk to ci in tua ciang court kitun inah tia tu ci pa inah President Trump pen mansa maw, phoisipo ci khan upadi i ah local le state te i kumpite inah hih dan a buaina pen ana nan zawh nawn kei leh, a kembit zawh nawn kei leh, a nan zawh nawn kei leh federal pana amau vunsuat thei cihna tawh court tenah tia tu ci panah Pu Trump lam zosak in tua cianga i California governor pa pen a lelh suak vem. In tua cianga tun i Pu Trump in amah i gelna mah banga pen National Guard le Marine, tun Marine bel 10, Marine bel tua amah i koihkhiat pen bang 700 hi na tun 500 pen tung ta maw. In tung ta in. Tua ciang hi themkhat, video themkhat en lai leng maw hi lai ah. Hi Fox News pana kong na khat hi na, kong share hi na pawlkhat. Tun hi bang President Trump in a genkhiatna maw. Democrat, and they don't want to call him in. They don't want to save lives. They don't want to save property. They don't want to call him in. I don't know what it is. We sent him in not early. We sent him in late, as far as I'm concerned. But big problems, as you know, three nights ago, big problems were ensuing. If we didn't send in the National Guard quickly, right now, Los Angeles would be burning to the ground. Tua kong gen dan mah hi maw. National Guard pen a Cingmi in a khah kei leng pen, LA pen kihaltum ding hi ci maw. En, tua ciang Pu Trump in bel amah man hi ci a man bel a gen kingkeng maw. Not all Democrats are crazy, but the left that now controls their party is. And you see it time and time again on issue after issue. The left, I mean, it's crazy to defund the police. That's their position. It's crazy not to have a border. That's their position. It's crazy to say, oh, don't send the bad guys who are here illegally back to their country. Make them. Tua pa pen Republican pa i thugen hi na, amah in nam nih, tua nam nih a gen bang pen tun Democrat te pen, tua amau a hanciam uh pen bang hiam cih leh defund the police ci na. Police te sum pia nawn lo ding, police omsak lo ding hi mawk hi ve. Tua ciang a Democrat state sung le Democrat khua teng ah police teng pen om nawn lo ding, ina police te pen sum pia nawn lo ding. Tua hi leh hih dan a buai ciang kuan tavuan la ding maw. In tua pen Democrat te i tua a vaihawmna pan a hi senator pa i a genkhiatna maw. In tua khat om, tua, in tua pen a gen om. Stay here. That's crazy. It's crazy to say the police are the problem when they're out there trying to stop this rioting and stuff that's going on. In tua ciang gulut te pen amau deih bang a lutsak ding, deih bang a omsak ding. In tua ciang a zong hawlkhia tuan lo ding. In tua pen a nawngkaina pen zaizuat muh tam mahmah maw, hi gulut te vai tawh kisai in zaizuat muh tam mahmah in. Tua ang a zong i President Trump te na tua pen a na khatna maw, amau i hi senator pa i thugenna them khat kong na khatna maw. In tua ciang hih pen dena DHS te i khahkhiat mah hi na. Migilo pa na amah palikte a do nading maw. In tua pen tua zinan hi datsi ai ta maw, datsi tawh bawl a maw. In tua bom, tua milawng bom bawl a tua bawlna hi maw. In hih pen amau khat in na na zaih cih ciang hih pa pen amah migilo hi na, zazuan muh a neisa hi na, tua pen tun palikte amau. Hihte khong zong tun a vekpi kiman mang ding a. Hi tun kina khat ta maw. In a mel uh vekpi FBI ten mu ta i cia maw, hih pen. Tun dena zaihzaih pen, dena criminal record a nei pa na, tua datsi khong zang in a, palikte tun na khat ding maw. Palikte a do nuam maw, tun hih pa. In tua dana sana pian sunga pen, tua dana guklutte sung pana criminal record a nei tam mahmah maw. In tua pen tun palikte na hih man dinga pai phei maw. In cih dan tua khong zong om maw. In tua ciang hih video na nung pen, hih pen White House pana thudotna khat hi maw. In tua ciang US News tua pana khol dang. President absolutely supports peaceful protests. He supports the First Amendment. He supports the right of Americans to make their voices heard. He does not support violence of any kind. He does not support assaulting law enforcement officers who are simply trying to do their job. It's very clear for the president what he supports and what he does not. Unfortunately for Democrats, that line has not been made clear, and they've allowed this unrest and this violence to continue, and the president has had to step in. One question. So if there were peaceful protests on Saturday for the military parade, President Trump would allow that? Of course the president supports peaceful protests. What is In President Trump in bel peaceful a ina ka le bangmah involve lo ding in khonpiu hi a ci nopna maw. Tua ciang hih nuna a dotna pen bel tua Sani ni a tun tua i US te i army hiam a, army kum 200 le kum 70 cinna pen tun tua hong pai ding Sani ni a Washington DC a nasia taka bawl ding ina, CJP a khanna deih taka bawl ding maw. Tua pen President Trump i a birthday tawh zong kituak ahih ciang nasia taka bawl ding dan ahi ve maw. In tua lai zong sanapiate hong pai leh khut na piuh ding hiam a cihna pen, hi White House pana ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ maw, in press secretary nu in ah, of course maw, in amau i peacefully ahih nak a leh pen President Trump in zong bang ci a khut piuh loh nading a thum kei, khut piuh ding ahi zongin ah peaceful ahih kei a tua LA bang ahih leh bel, tua pen kigen thei lo ding a cihnopna hi in ah. In tua ciang a, hih pen amau tua dotna pana maw, in tua press briefing pana tua na khat hi in ah. In tua ciang a, tua hong pai ding Sani ni ciang zong pen sanapiana hi DC ngei teng a om ding hiam cih khong zong om maw. In tua ni pen CJP a khanna tawh bawl sawm maw. In President Trump in aman tena ka cih dan mah ama i birthday tawh kituak a CJP a khanna khong bawl sawm in. In tua hi nu in ah, tua da tua lai a sanapiana khong om leh i phal ding hiam ci-in ah, ngongtatna hi kei a peacefully ahih nak a leh kiphal ding hi ci maw. Ahi zongin ah, ngongtatna tawh bel mun khempeuh ah kuaman sang zo lo maw. In tua pen a gen nopna hi. Stupid question. Right now. Tua ciang hih gam bel, i cih mah bang a pen a hoihna khat ah, tua dan a buaina om zong a pen amau thau khong tawh, i Kawlgam dan a thau khong tawh kikap vatvat lo maw. Thau khong tawh kikap vatvat lo. In mi yoyo bung le rubber bullet ciang a zat uh a leh hi in ah. I Kawlgam dan a thau khong tawh kikap vatvat lo maw. In tua khat om maw. In tua khat pen i theih ding le lesson i lak ding zong hi US te pen bang zahzah buai zong a mo, tua dan a maw. In i Kawlgam dan a kikap vatvat lo cihna hi. In tua ciang hih news a them khat hi lai na khat leng pen tun hih LA, Los Angeles a buai zawh tak ciang House te in ah bill khat bawl maw, tua bill khat bawl in bang hiam cih leh, in tua dan a sanapiah khong ah, palikte khong tua ciang a buaisak, tua ciang a meihal khong in a buaisak in a ngongtatte peuhmah pen non-citizen ahih kei a leh puak ding ci ahi ve. Tua law khat bawl ahi ve maw. Tua khat i theih ding hi, hi law zong pen tun House pan a pass ta hi. In tua ciang a tua sanapiahna sung pan a citizen te bel gen kei maw, citizen lo, in citizen lo peuhmah tua lai ah ngongtatna bawl a sanapiah uh a leh pen green card tawi khong maw. In tua green card zong tun amau lakhia ding cih ciang amau tun law bawl maw cih dan ahih ciang a. In hih pen tua law thak ahi ve. Tua ciang a, i green card ngahte bang amau a kidop mahmah ding thupi maw. In tua khat om. In tua ciang, US news a bang om lai ding. Hih te bel gen khin ang maw. In tua ciang, hih lai a bel kimawhsak maw, hih LA mayor nu pen kimawhsak bang hiam cih leh tun curfew khong a na khat hang a pen nauciah mahmah ta maw. In tampi tak susia man uh. Tena sai khan bang 23 bang. In tua ciang hih news khat ah pen Elon Musk in ah, Pu Trump tawh social media lai post a, ka na cih uh pen maw. In aman pen regard ci-in ah ka kisik hi ci. Gen loh dingpi teng ka na kigen kha uh in ah ka kisik hi ci in ah. Lamte pau nan le naupang mawl bang maw. In leitung gambup pan a hau pen hi sam ven. Social media khong ah a kidop ding uh e maw. In Pu Trump tawh social media sungah ka kici suk ka kito uh pen kisik kik ing ci khat in. Ahi zong a min a sia teng a sia khin in. Hi zong pen a naupang vai sim pen e maw, a na khat khong amau i a kitotna khong zong pawlkhat en leng pen kithuk kik ngekngek uh in ah, nang naupang vai sim pian e maw, cih dan hi in ah. Kisik kik a na ci hang bel mi tampi tak in ah dik kisa lo maw, hoih kisa khol lo. In naupang bawl dan a tua banga online tung khawng a kina khat uh cih dan hi. Tua US news in ah, tua ciang i Kawlgam news ah pen, i Kawlgam news ah bang tawh pan nuam ka hiam cih leh, tua i theihsa mah banga tua news teng khempeuh ah i muh mah banga pen, Pale ah misok SAC te i vanleng khat kikapkhia maw. In vanleng khat kikapkhia in a tua pen gal vanleng hi in ah, in tua lai-a amau sakhanpi khat pen, tua pen PLA ci in ah, People Liberation Army te maw, PLA te i kapkhiat hi in ah, in tua jet fighter pi kapkhia uh. In hih lai bel hih SAC te bangin bel Setchu Yun pi mah piat tua de ci, ahi zong a pen hih PLA ten bel ko i kapkhiat mah hi ci maw, kapkhiat mah hi ci. Bang hiam cih leh hih lai-ah SAC ten bel tua lai-a Kali Chin nau pana Setchu Yun hi ci, ahi zong a tua lai pen kidona a nasia mahmah na hi in ah, tua dan a Setchu Yun nading zong a thum khol lo in gal vanleng pen tua banga Licin khan bawl nading a, a thum khol lo in ah, i theihsa mah banga bel hih SAC te tamzaw bel i theihsa mah banga amau a zuau vive gen uh maw. A zuau vive gen uh, ahi zong a pen hih lai video khat bang en leng pen maw, PLA ten bel ko kapkhiat mah hi maw ci tangtang uh maw. In ko kapkhiat hi pen. In tua khat na khawl lo, pen latest news. Ko kapkhiat mah hi ci tangtang uh maw. In tua ciang a tua Pale a kikapkhiat uh, a kikapkhiatna pana amau vanleng i a paisa teng zong tun video sung a lak maw. Hah? ရ တော့ မြန်တော့ မြန်ပြန် A ngei teng a မိုင်းခွဲတယ် ဒီထဲမှာ ဟိုဘက်အိမ်ဘက်က ဟိုဘက် In hih pen Pale a SAC te vanleng mipi galkapte ahi PLA te i kapkhiatna video hi, hih pen maw. In tua lai-ah latest update a pen tua lai-ah a tuang galkap li maw, in galkap li pha ding hi ci maw, tua lai-ah a si leh. In tua lai-ah na khat pen, in na khat zong bel kitel nawn lo kici maw. In tua lai-ah a om, a mel bel kitel nawn lo, ahi zong a kangtum maw. In kangtum in tua khat om. In hih tua kisai a pen den ciang a en to lai leng, SAC ten bel amau kapkhiat hi ci a amau vuankhan nuam lo maw. In vuankhan nuam lo in ahi zong a tamzaw in bel hih pen a kikapkhiat mah hi kici maw, a kikapkhiat mah hi kici in ah. In tua ciang a tulaitak pen tun vanleng kapkhiat pen bel tam sim pian ta maw, nungsung teng zong i theihsa mah banga KIA ten zong kapkhia maw. In tua bel a nia di ta ah, mipi galkap ten ah a masa pen a kapkhiatna hi bilbel maw. In tua hang a zong mipite zong nuam kei in, mipi ten zong bang ci a, Kawlpau in pau leng, Kawlpau in behlap leng, aw ba pi in, mipite tua ciang hih pen amau PLA ten ah, den a mipi galkap ten ah amau a kapkhiatna uh a lahna uh maw hih pen. Hih pen a vanleng. ဟုတ်ပြီဗျာ။ A vanleng bingpi maw. ဟုတ်ပြီဗျာ ဟုတ်ပြီဗျာ။ မီးလောင်မယ်ဗျာ။ ဟုတ် ဟုတ်။ ကိုယ်ပဲ ဒီမှာ အခုလိုမျိုး မြင်ကွင်းကို ဘယ်လိုမျိုး ခံစားရလဲ ဒေသခံမှာ တစ်ချက်လောက်။ ကျွန်တော်ကတော့ဗျာ ဒါကတော့ ကျွန်တော် personal ချီးမြှောက်တာလည်း ကျွန်တော် ရမ်းနေတယ်ဗျာ။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူကို နှိပ်စက်နေတာလေ။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ နှိပ်စက်နေတဲ့ကောင်တွေနော်။ ဟုတ်ကဲ့ပါဗျာ။ ဒီလမ်းပဲသွားရမှာ။ ဒီလမ်းပဲသွား။ ဘယ်လိုခံစားရလဲ နည်းနည်းလေး ပြောပါဦးဗျာ ကိုနိုင်။ ဒီပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ ပြည်သူတွေနဲ့ နှိပ်စက်တဲ့ကောင် ဖြစ်သွားတော့ ဝမ်းသာပါတယ်။ လေပေါ်မှာလေ လွတ်ပြန်တယ်လေ ငါလေ။ ပြန်တယ် မေးလာတယ်လို့။ In hih pen mipi galkapte hi. Pale kim a om mipi galkapte hi na, PLA te hi na. In tuate na SAC te i vanleng, gal vanlengpi kapkhia. In tua ciang amau zong lungdam kei, kipawh kei uh bang hiam cih leh, a niam i di ta ah pen SAC te na nisim a bom tawh khiat in i theihsa mah banga beisa hun bang mi 22 si in tua pana sangnaupangte zong hunpi khat a si hi na, lipkhap huai tak tawh ang bawl to uh hi na. In hih dana a kapkhiat uh tak ciang bel nuam kei uh maw. In nuam kei uh hi na. Tua vai tawh kisai a, dena ka cih dan mah pen, PLA ten bel ko uh kapkhiat hi ci maw. In ahi zong a pen SAC ten bel amau sethu yun ci na. In tua khat om maw. In tua khat kong lah nopna hi na. In dang hih lai a ka suahsak, tua ciang a tua pen SAC te i vanlengpi pen a kapkhiat pen tua pen a ti kipiuh hi maw. In hih lai a amau i a lahna teng le i muh mah bangin a ti kipiuh hi cih khat zong gen nuam ing ei. Tua ciang tu laitak pen KNU te zong nasep khauh pai mahmah in Thai nesat teng a sakhan teng pen khat khit khat la to maw. In tua nung pen a, Amu nesat puai hi na, puai 2566 SAC te sakhanpi teng uh hi ve maw. In tua pen tua nung pen a latest news a KNU te i khahkhiatna pana kong hawmsawn hi na. Tua ciang a tu laitak pen KNU ten zong bel tun Thai nesat teng a SAC te i sakhan teng pen amau vekpi lak sawm. In tua dan a gel sa mah bang a pen zong lakhin zo ta uh maw. In lakhin zo ta. In tua khat om in cin, tua ciang a den ciang zong en to lai leng. In hih lai pana i Zogam news kong lai pana khah ding a kong gen teng, kong na khat teng tawh pan ning in i Zogam zong pen i theihsa mah bang a nung sung a SAC te na khat Kawlpi pana pai to teng pen tu dong ciang awk lai maw. In mipi galkap te na tua lai a amau tua lai pan na nang uh maw, na nang uh in a mailam pai thei nawn lo. In tua pana amau tua lai awk cip in tua mualpi Hiangzing nuai a mualpi ah tu dong ciang awk lai. In hih Tedim lam pai to lo, pai to nai, zo nai lo maw, hih Taingen lam tung to zo lo ci in a tua lai pana mipi galkap te na pang a, a na do kik, a na nan kik uh hi ci mah tua pen nung pen latest news hi in cin. Tua ciang Mizoram, hih Mizoram lam pen tu laitak suk mahmah in bang suk mahmah hiam cih leh, guahzu in a mun khempeuh ah leicim maw, leicim in a guahzu in mun 700 bang ci mawk e. Mun 700 maw, mun 700. Hih Mizoram mun 700 bang ah lei mi piu maw. In tua pana mi nga si in a lei kicim in guah tam luai ciang a lei kicim in ciang a inn khawng zong kisia mang maw. In tua lai pana ei Kawlgam pana a pai maw, tua lai a om, tua lai pana a bel gambelte i inn zong honpi khat pa in nung sung teng bang bel mi thum si maw, ei hih Kawlgam lam pana paite thum si. In tua ciang hih pen tun SAC te na amau tun na khat ka bawl ding uh ci na, i theihsa mah bang a, yuikau poi ka bawl ding ci na pawlkhat in a party mapungtin bawl ngeingai maw. In Tua lak pana tun khat ko ei a Chin pi nai pana khat na khat leuleu in hei bang bel a ngengsa bu ci cena a min pen Paul Sailo in mun khat a kisuahsak bel Hualngo lamte hi tuak ina galkap lui ci maw. In galkap lui cun Falam pana galkap lui hi ina hin zong tun Chin Pyithu Congress Party a ci phuan dinga matpung tin leuleu hi ci. In Falam koi lai-ah mekuang lui mawk ding hiam maw, mekuang lui na ding om lo ina matpung tin sawm dan khat hi ina. Kai cianga matpung tin tua bang na khat bel zui kau puai bel tuang patung ding December kha a bawl sawm uh dan in SAC ten maw. In Chin pi nai pana tun party li suak ta bem maw. In party li ina matpung tin in tua sung pana Khumi Amyotha Party le Chin Pyithu Congress a ci ina tua pen ti thawng khun permit ngah maw. In Khumi Amyotha Party le Zomi Amyotha Party a cih teng a ngah nai lo maw. Tua hi le a ngah nai lo pen Chin Pyithu Congress tawh thum pha hi ci maw. En hi pen galkap lui hi ina. Nidanga 2020 election lai-a i cian phuat cian khai ye pana a pia i ci maw. Cian khai ye pana pia ina ngah lo. In tuna man party thak khat hong maw. In tua ciang Singapore news ina Singapore pana kum 30 tua lai-a nasem a pai kum 30 khat a pha Mang Ngaih Thuam ni ci maw. In amah pen Tamu ne Khampat pan hi ina inn sang dawn pana kia in nusia ci maw ke. Happy wai maw. In dahpih mahmah ngei hi pen Singapore la nasem dinga pai numei khat Tamu Khampat pana ina inn sang dawn pana kia ina nusia in tua pen tun ama i a luanghawm pen Singapore pana Khampat a kipato ding hi ci maw. In tua khat news a om ei. Tua ciang Khalkha ah, in Khalkha ah inn kang ina mi numei khat si hi ci maw. Numei khat si in hi pen Khalkha Ziti zat kuat ah thupiang hi. Tua ciang hi pen Kawlpi airport ah, Kawlpi vanleng tual ah sui dong 26 kiman ci. Sui dong 26 kiman in Kawlgam sum tampi maw. In tua lai-a a li sei lian a kiman in tua pen SAC ten zong lim suahsak mahmah ina Kawlgam sum bel 2.3 billion Kawlgam sum maw. In tua ina a tam pen tua kiamah a tam pen a matna uh maw. In hi pen Kawlpi pana thupiang hi. Tua ciang Tonzang ah ci maw, numei khat pen pateh ne a ne ina nusia hi ci. Tua ciang ina naupai khat zong a nau sia maw. Tua in tua Tonzang miu ne maw. In tua thupiang hi. In tua cianga hi pateh bang bel a seih om maw. In a gum ina tua pen a cingmi a zatang khong sun zo kei lang pen tua nusia thei maw. In tua khat om hi pen a min pen Cinglam Niang ci maw, Cinglam Niang, Cinglam Ning hi zaw maw. In naupang nih nei in tua khat om maw. Tua khat news om. Tua ciang hi pen Tedim le dena kong gen dan mah pen SAC te pen Sitciang thu a kahtoh zawh tak cianga tua lampi teng kim mawtaw pai thei nawn lo maw, pai thei nawn lo tak cianga hih Tedim lamah, tun Tedim ah pen kha khat bang phatai cianga Tedim ah antang le nek ding, lei nading zong om nawn lo ci maw. Tua cianga Tedim pen tulaitak antang na leng lei nading hamsa mahmah hi ci. En aktui tang khat pen 800 bang kipia maw. En tua ciang antang pen ip khat cianga 105000 bang hi na. In tua na leng lei ding hamsa mahmah hi ci maw. In tua i pastor, Pasian nasem pastor khat i suahsak a, Facebook a suahsak a zong tua zong suaksak maw. In tulaitak ko i Tedim ah antang haksa mahmah ung ci maw, lei ding zong hamsa mahmah. In ahi zonga tun hih tua SAC te i eng kahtohna lanciang hi lo inah, tua dang lanciang pan zong bel bang ci a, antang khawng hi ta leh, sathau khawng hi ta leh, kung khawng bel a mo, a puah nading tua pen a hanciam laitak uh hi inah. In nunga zong bel hi PDF Zoland makai khat i a gelhna khat a zong bel tua Kennedy mual hi a nunglam pana lampi zong kipai thei ta hi cih khat hi inah. Tua pen hi SAC te i lanciang hi lo, tua lamdang khat ana sial uh maw. In tua khawng pan zong bel kipai thei dan hi tua kei inah. In tua khawng zong senpi nading inah thungetna hel ciat leng maw. In tua khat om. In tua ciang inah hih pen Asho Chin CDF te inah tua lai-a SAC thum, Pyithu Sit thum pen thau i thautang tawh tai uh inah Asho Chin te kiangah lut maw. In tua lai pen AA te tawh kidodo lai maw, tua ngei teng. In hi Magway nesat, i Rakhine nesat teng hi tua lai tua thupiang pen maw. Tua ciang Khalkha zong pen tua longan tender ci inah hi nasep, i SAC te kiang pana nasep contract a la pen kum dang sanga tamzaw hi ci maw. En kum dang sanga tamzaw inah tulaitak pen SAC te i a mo a lepatna pen Tedim tawh Khalkha tawh Khaikam tawh tua teng thum hi. Budget zong tua teng thum kipia dan hi tua. En tua khat om maw. En tua cianga tun nunga zong CNF makaipipa, CNA makaipipa kidongin Thantlang pen tu dong ciang bang a teng zo lo bang a khong e ci a na khat hi inah. Thantlang zong tulaitak teng zo nai lo maw, i CC lamte. In tua ciang Khalkha bel CNF te inah phal lo cih ciang kiza maw. In phal lo teng dinga tua nuai a om Hakha CDF te khong zong tun sum khong dong kei inah thau bei thau tang na khat kei inah hi zonga teng nuam zonga CNF hi a gawng song pai lam inah Hakha teng dinga phal lo cih khong kigen maw. In Khalkha bel thei khang inah Thantlang bang bel zong deihtakin a hanciam le uh, SAC te sakhan bel tam nawn kol kei dong veng maw. In ahi zong bang a tu dong ciang teng lo hiam ci a mo a sung thu zong om tuak le kilawm. In a Khalkha bel ama biuha gol ba mai cianga a teng nading bel hamsa pakin cin maw. In tua khat om. Tua lama thupiang cin inah. Tua ciang Saw cih pen Kanpetlet tawh a kizom to hi inah, tua lai zong pen SAC te inah bom khiat inah tua lai a mipi thum si inah guk liam hi ci. Hih pen Chin World pana suahsak maw, tua khat kong na khat in cin. En tua ciang ko tua Khalkha a sip biuha mu pa pen a za khang inah tama kuku tama mu dinga pai dingin tua cianga tun hi Khalkha biuha mu pen kua pai ding hiam kithei lo maw. Tua ciang tama kuku tama mu pen SAC te inah man uh inah tun a sicoyi koih, sicoyi a puak hi ci. In tama kuku tama mu maw. In tua pen ama AA te tawh kipawl a SAC te langdo ding cih dan khong a tadin khong na na ngah uh dan hi tuak inah. In tua pa pen man uh inah, in tua pa i munah tua Hakha sip biuha mu pa maw, Bumuci Suwun Thun. In tua pa koih sawm uh hi ci maw. In tua pa hong koih sawm le bel amau, tua hi leh tua hi sibiuhamu hi pa khiang hi pa munah kua teng pai ding hiam cih pen tua pen kithei nai lo maw. Kithei nai lo. In tua ciangin ei hi Zogam latest news ah, hih pen Facebook pan a kisuaksak dan lianin gen ning in ah, Zalente suahsak le Khuanutumte i suahsak le tua ciang People Spring te i suahsak tua teng thum gen ning in ah, a thum in bel kibang maw. In hih Zalente suahsakna gen to ding hi leng Tonzang Mualkawi khua a ZRA te sakhan pen CDF Tonzang te na do in ah la uh hi ci maw. In hih thupiang pen June kha ni 10 ni hi in ah Mualkawi khua a om SAC te i sakhan pen CDF le a pawlte kici maw, lai-ah a ngo in kido uh hi in ah, in tua lai-ah nai khat sung maw kidona ah ZRA galkap nih si in ah tua pan a mawtaw khat tawh, drone nih tawh, cycle sagih tawh, meiset khat tawh, cibauh mawngpian rifle maw, in thau li tawh, thau i thau tang tawh man uh hi ci maw. In Zalente i suahsakna bel tua sisinyi min pen Zomumung sisinyi ci in ah pia uh hi ci maw. In tua ciang a tomin gen kik leng pen, hih pen Cikha tun ma deuh a Mualkawi hi inteh maw. In tua khat hi in cin, tua latest news ah bel tua in tua ciang Khuanutumte i suahsak zong a kibang lian maw. In Khuanutumte in zong tua dan mah maw, suaksak in ah, CDF Tonzang te le ZRA EC te kikal kido in ah ZRA EC pan a nih nusia maw, nih si ci a maw suaksak maw. In tua pen zani a thupiang maw, in zani a thupiang hi. In tua ciang hih lai-ah hih Khuanutumte i behlapna bel a nuai-ah bel nunga CDF tua ngei tengah CDF Tonzang galkap li tua lai-ah si maw, galkap li si in ah tuate i a luang zong a la nuam maw. In tua dan khat a maw a kido le hi la kilawm maw, maw i hih lai-a Khuanutumte i a gelh dan a bat leh maw. Tua ciang a hih news tawh kizui a pen tu na maw hih lai-ah man tawh suaksak in lai-ah a mawtaw ngahte uh le tua ciang hih lai-a CDF Tonzangte i a ngah thau hi, thau i thau tang tawh tua teng tawh suaksak in, a chung in ah gen leng pen Mualkawi a ZRA EC te sakhan pen CDF Tonzangte in ah teng in ah thau i thau tang le mawtaw pawlkhat ngah uh hi cih Zalen tawh tua ciang hih pen People Spring te in suahsak maw. In People Spring te i suahsak tawh Khuanutumte i suahsak tua teng thum kuka gen, kong gen to hi maw. In tua khat om. Tua pen tua latest news a i Zogam News ci ni maw. In Kawlgam News a bel zomto suak leng. In Kawlgam News a bel dena i vanleng vai bel tu laitak thang cita thang maw. Vanleng vai bel thang cita thang in zong mipi in tha ngah mahmah hi maw. In tua ngei a nia dita gal vanleng a leng dada. In nidang in bel helicopter khong kikap khia hi ve maw. Kikap khia in helicopter bel tua nung deuh mah in zong KIA ten kap khia maw. In ahi zong a tua gal vanlengpite in tua bongce le zin ci ni na tuate pen kap khia na deuh hamsa mahmah hi maw. In ahi hang a tua thi thaupite tawh kap kha leng bel a kilian ding hi na zong a manlang mai ciang a themkhat a niam ah lengkhai ta maw. In PLA ten bel amau tua dung ci dan khat tawh kap dan hi tua ken. Tua khat om in tua pen tu laitak thang mahmah ci ni maw. Tua ciang hi Singapore kungtin tembaw hi na, kungtin tembaw in vanpua a tembaw pen kang maw. Kang in tua lai-ah nasem Kawlgam mi li tu dong ciang kimu lo hi ci maw. In hih pen thungetna hel ciat leng, helsak ciat leng maw. In tu dong ciang kimu lo. In hih Singapore kungtin li tembawpi meikang maw, meikang in puakham ci lai maw. In tua lai a si a liam kithei lo Kawlgam mi li tu dong ciang mang hi ci. In tua ciang hih pen American a tu laitak ICE te na na man dihdih pen khat TikTok ah, leitung gam bup ah TikTok minthang penpen ci lai. Mivomte hi in mahmah pen. In kum 25 pha in TikTok pan a sum tam a ngah penpen ci ei guai. 2024 lai pen dollar tan 20 bang ngah TikTok pan a. Wow. In hih pa pen hih Brazil he, ko lo. Oh, Brazil khawng zong pai. In mivomte maw. In tua pen ICE ten na man dihdih dan hi na. Amah pen US hong pai in visa te tan tu lo in a visa om lo om ahih ciang a ICE te tawh kituak in na man dihdih dan hi tua ken. Minthang mahmah hi ve tu laitak mah. In tua khat om. Tua ciangin ah i Kawlgam mi tua Texas Houston ah i Kawlgam mi khat kithat lum maw. In kisat lum in tua a sat lum pa pen zong palikten man in a si pa pen Falam pan maw. In Falam Hramtheu ci yua pan ci maw. In amah pen refugee tawh pai in ah sai khat sungah kam kitam dan hi tua, kam kitam in hih pa in ah hih pa in ah sat lum dan hi maw. In sat lum dan hi na, tua pen dasi sai a sai khat sungah. In ah tua pa pen a sat pa bang bel kiman ci maw, a palikte na man in, a palikte na mat zawh tak ciang a tu laitak bel thu kibawl dan hi tua maw. In tua khat om, i Kawlgam mi khat kisat lum maw. Tua ciangin ah ILO, International Labour Organization te na, a pibisai a lutama phoichuk te na Kawlgam pen ILO te i article 33 tawh kizui ah pen khaktanna nasia taka nei ding maw. Dan khat peih suh ding cih pen sung phiat uh hi maw. Tua ciang hi SAC te ding bel thu hoih hi vet lo in a, yang Kawlgam mi, ei Kawlgam, ei a mipite ding bel thu hoih khat ci ni na. A diakdiak a SAC te na ILO tua international lutama te i thukhun pen pelh maw, en thukhun zui lo ahih ciang a, en tua pen article 33 tawh kizui a khaktanna bawl ding. In tua ciang a ILO in ah Kawlgam a masa pen a khaktanna bawl ding hi na. UN te khawng sa khauh pai zaw cihna hi. UN khawng bel tu dong ciang khaktanna zong bawl zo nai lo cih dan hi maw. Tua khat om. Tua ciang a May kha sung hi bel, May kha sung bekbek a ka Facebook ah ka suahsak hi maw. In May kha sung bekbek a taihpuai pianna teng hi na. Tua ciang a tu laitak mipi galkapte na a diakdiak a KNU, KNLA le mipi galkapte na lak ding a tua Thai nesat a tu laitak hanciam laitak uh hi na. Ukrit Thah Sakhan ci maw. In hih pen SAC te a nasia taka a na busahna hi na. Kum 30 bang tua lai-a a omna uh hi na. Hin hih Thai nesat lian ahih ciang a zong 2022 lai khat vei ting khin uh hi na. Thau i thau tawh honpi khat ngah in tua soh kik in tun pai leuleu maw, va teng leuleu. In tua khat om. Tua Thai a let ciang teng, Thai nesat a let ciang teng pen KNU te pen upmawh lopi hat cih tang hat in sakhan 50 bang a la khin ngei tua ngei teng maw. In tua ciangin a tua Irrawaddy tai sung teng a SA te le PDF tenah tun damdam damdam hong la to in tun hih bang hih map sung bang en leng pen hih amau i pateng maw hih tulaitak pen Ngatai Chawng ci leng hih ngeiteng maw Ngatai Chawng Zici ngeiteng a tulaitak kidona nasia mahmah in pateng pen amah i autite i miudawpi maw tua tawh kigamla nawn het lo maw. En tua hanga zong SAC te mu nana buai mahmah nana patau mahmah veve bang hiam cileh e tena mu zakhai teng a tamzaw a teng zawh tak cianga hih Makui tai sung le a diakdiak tun i auti tai sung lut suk maw. En tua khat om. Tua ciang dena Pale ah maw en Pale ah vanleng a kikap khiat PLA te i vanleng kikap khiatna ah vanleng hawlpa si hi ci maw. In tua ciang tua a vanleng kiatna ah zong mipi zong si in a vekpi a si pen li ci. Tua li pen dena vanleng hawlpa tawh tua ngei tua sunga a kiatna sungah mipi zong mipite zong deng kha in a liam in a si pen thum om in mipi thum si ci tua lai maw. Vanleng kiatna maw tua khat om. En hih pen tua vanleng kiatna a paisa teng la a lahna hi na. En hih pen tua thautang a koihna maw. En thautang khong. En tua ciang tu laitak pen hih Phakan lam pen kidona nasia mahmah in a Phakan dong bel tungto zo lo maw. Tungto zo nai lo SAC te. Tungto dia la hanciam in a tungto zo nai lo in a. In tu laitak pen tua hih Lungkhin ngei tengah om in tua. Tua ciang tun Phakan ne sunga tua Cawdun a teng khong mang pen hal mang uh cih dan maw, mawtaw khong hal mang, Cawdun teng pen honpi khat hal mang dan hi na. In tua ciang SAC te pen tua pana a lom a zagu bang kah tua ciang a Mukawng Kamai Phakan tua lampi teng pen KIA le KPDF te na amau khakcip maw, khakcip in tua pana nang uh in KPDF ci ciang in PDF hi na KIA nuai ah maw, tua tatat a maw a om hi na PDF te mah hi na. KIA te i a thaupan le a train ci ni maw, in tua ciang hi NUG te tua maw na sem khawm veve in. Tua te tua nang khawm hi in tu laitak. In tua ciang a Phakan ngei teng pen tu laitak kidona nasia mahmah hi ci maw. Tua ciang nunga SAC te sakhan pen KNU le Pupawng tate na ting hi na. Body ko amu ne sat sakhan. In tua pana SAC galkap 60 Thai lam a tai leuleu hi te. Thai lam a tai in tua tai teng pen tun ciah kik in koi lai a tung hiam ci le Myawaddy a tungto ci maw. Myawaddy a tungto in. Tua ciah tun Myawaddy a honpi khat tua lai a kisutuah leuleu in. SAC galkap bekbek tun Myawaddy a pen 400 bang pha ci maw ke. Tua teng maw. In tua ciang a tun Myawaddy bel KNU ten, KNLA te, KNU ten zong bel nunga khat vei a do khin hi na tun zong a en gialgial uh cih dan khat kiza maw. In a zong a pen bel tun KNU te i a maw a target bel nesat tenga Thai nesat tenga sakhan teng khempeuh a mon la ding. In nidang a amau sakhan veve dan hi tua ken a tua galkap hi Kawl galkap ten a ting in tun amau tua tengte bang nidang a galkap tua Manipur cihte pawl dan a galkap sakhan lui vive na hi tua maw. In tua khat om. Tua ciang tu laitak Kawlgam minthang khat a news a khat bang hiam ci le license meh ci na. Mawtaw le cycle teng pen mun khempeuh ah man mang uh, man mang in a kikoih zihziah cih hi na. Tua ciang pawlkhat bang pen tuan Mandalay bang pen license meh te khong man uh in a pawlkhatte pen thongkhia ci maw. In thongkhia in a hi a kipatna pen May kha 20 ni a Naypyidaw a kibawl ci maw. An SAC makaipi teng sak meeting ah hi Min Aung Hlaing in a license meh ka, license meh, license om lo motorcycle teng pen tam lo mahmah ahih cianga a khun banna kingah lo hi. Tua ciang a man un ci a ciang a meng pia ci mawk hi. Tua pan a mang man kek kek in tan ahi mun khempeuh ah tua mun khat bang pen hi Tachileik khawng a mat bang pen a om ziazua tua mun khat a kikoih maw. In tua khat in tu laitak Kawlgam buaina khat hi tua khat maw. In license meh, mawtaw license meh, cycle teng pen mat cih ta kiman ci tu laitak maw. In tua ciang a buai veve, a tamzaw in license a nei a om mah banga, honpi khat in nei lo. In gentehna tun buai cih ta buai bang pen, ambulance khawng in pawlkhat in nei lo maw. In tua cianga tua ambulance pen paikhia ngam nawn lo ahih cianga, i mi cinate khawng zong puak zo lo cihte pawl khawng zong maw. In tu laitak buai mahmah. In tua cianga tua Mabata cihte pawl khawng in a license bawl se lo e, hawl hawl in tua teng pen tun man kei in a cih dan khawng zong om maw. Tua ciang dena vanleng kikapkhiatna in Palemyo ne Kandok Jiyasakhan tengpuai deihtaka a bawl laitaka tua in a sitku dana ana bom khiat hi in a tua pen, a maw zong PLA tua mipi galkapte in a kapkhiat uh hi tua pen maw. Tua ciangah tua Kandok sakhan teng pen, zo dekdek ung ci, maw ngah dekdek ung ci tua PLA ten gen khia in a. In a vekpi in a kan a khaktan zo ta uh in a. A sau vei lo in a tua Kandok sakhan pen mipite khut sung tung ding in a lamen ung ci maw. In tua bang news om ding hiam. Tua ciang hi Phekhung lam mah, in Phekhung lam zong kidona nasia mahmah in a, in Phekhung lamah, KNDF, mipi galkapte lam pan zong a si pawlkhat om, SAC lam pan zong a si pawlkhat om hi ci maw, tua a nih ua. In tu laitak na kidona tua lam nasia mahmah. In tua ciang, hi Pawngti lamah, in Pawngti lamah hi na, Pawngti lamah pai, mipite i khua teng a halal, SAC te 100 kim khawng bang paina hi in tua pen, Pakapha le PDF te na lampi pana do uh in a, honpi khat kap lum uh maw, in thau hi thau tang thau bang giat ngah uh ci maw, tua pen gen khin na uh hi na. Tua ciangin a, hi Australia zong amah, sangah kikapna om in tua pana 11 si ci mawk hi. In sang naupang le sangsia 10 in a khat pen a kappa zong mah la mah kikap lum maw. In tua breaking news a om sai. Tua ciang dena kong gen mah bangin a Phakan lokuat teng, Kyaukphyu lokuat teng pen, tua Sandia pi teng honpi khat SAC te na hal mang uh hi ci. Hal mang uh maw. Tua ciangin a, dena zong gen khin eng a, Tanma Kuku vai maw, Tanma Mu pa pen, eite tawh kipawl ding in a, SAC teng do kik ding cih dan khat den ngai ciang a man hiau man in a, tu laitak pen, Mandalay Sitcaw-yi, Nanu Sitcaw-yi a koih laitak uh hi ci. In tua mun a pen dena Khalkha pana Biuha Mu pa ana, a za khangsak a tua a koih toto ve le tua maw. In tua ciang a, tua vanleng a kikapkhiat tak ciang a vanleng bel million tampi man mawk ei cia maw. In dah veve ve, Min Aung Hlaing. In tua kikal ciang a Sakai a tun laitak hi na. Tua Tailejin, kikapkhia cih tak ciang a, a sisin teng na khat in ciah hi ci maw. In, a pawlte gen dan maw zong man zong, a pawlte in bel khem hi cih pen thei lo ding a maw. Li cih in pen dan se chu yun cih pen a man zong um lo dan hi tuak maw. In mipi galkapte kapkhiat, ana khat tak ciang mah zong Sakai pan a ciah vilvel dan hi tuak maw. In dena vai gen khin ang hi zong gen khin ang maw. Tua ciang NUG te i tamada pyo Yesu kun si tu, U Kyaw Zaw, U Kyaw Zaw maw. En tua pen nasepna pan a paikhia maw. En nasepna pan a paikhia in a, a dekdek a bel, tua NUG, Yayi Tamada pan a Kawlgam a, a vekpi in ciah un gam dang a om teng, a vuanci teng le, a makai teng ciah un cia sam maw. En U Kyaw Zo bang bel ciah zo lo hi le kilawm maw. Tua hang a zong a paikhia hi cih khawng kigen maw. En tua bel a paikhiatna a thu bel thei nan khang in a yang pawlkhat in gen ka cihna hi pen maw. En tua ciang dena vanleng vai zong pen tu dong ciang mah hot lai in tua vanleng kikapkhiatna pen mipite nuam mahmah hi ci mah hi pen People Spring te i suahsak. Ina pawlkhat in bel ko i kapkhia dih a ci zong pawlkhat om. A yang PLA ten mah ko kapkhia dih cin. A yang mipi ten bel ko na kapkhia zong phamawh lo hi. I kapkhiat zawh pen nuam mahmah hang hiang. Ci mah mipi ten a nuampih kei hi ci. Tua khat om mah. Tua ciang hi Thawai Kawlgam, den bel gen khin ang hi maw. Thawai le Thai kikal maw. Thawai dita in tua Sitan Sakhan PKNU te na tua ting leuleu maw. In tua bel den a gen khin ang ina. In hi pen puai, Sakhan puai, hning nga chau chau maw. In tua pen. Hite zong den a gen khin ang maw. In tua ciang Phakan dong pen tung zo lo maw, SSC te ina. Tua ciang den a ka ciam a KIA le KPDF te na mun khempeuh pan a do ai ciang SSC te pen a si a liam tam mahmah hi ci tu laitak maw. Tua ciang tun zawthawhna tawh galkap khun ning a kipan leuleu ina. Tua Pakhuku phaya puai khat bang pen vekpi um cin tua lai-a khangno teng man ci mawk hi pen maw. Tua lai-a khangno honpi khat man uh maw. Tua ciang kha lai-a 98 tayin mu le amah i family teng man hi ci. In tua lai-a AA te tawh kido ina, in AA te zo lo ai ciang a, in tua kha lai-a tua tayin mu pa pen SSC te na man, in a innkuan a bup a man. In tua khat om maw. In dena bel hi bel gen khin ang dena miu song tat, Myawaddy a dena SSC galkap Thai lam a tai teng pen. Tun na khan, oh, hih lai-ah SSC galkap bekbek 600 bang om ci mawk e. Tu laitak Myawaddy ah maw. In tua khat om. Tua ciang ina, tun hi Ta'awng te na, Ta'awng te na amau tun Ta'awng Kawngsi ci ina, TLC ci phuankhia maw. Tua phuankhia ina tun Ta'awng te na tua i tun amau a lak khua pen khua 14, khua 12 hiam. Cian lian keng ina. In tua tengah tun Ta'awng kumpi. Ta'awng kumpi bawl ding hi ta ve, TNLA ten maw. In kumpi phoih ding hi ta. In tua news khat om maw. In tua ciang tu laitak pen Mandalay a diakdiak a Mandalay le Sakai tengah laisin meh cycle teng pen suk phadiak ci maw, a mat uh suk phadiak ina. Numei te na leng man ina thongkhia ci mawk e tu laitak. In tua Kawlgam ah tu laitak cycle laisin tuk tung kei dan hi tua ke tu laitak maw. In mat cih tak a man dan hi na. In tua pen dena ka cih dan ma SSC makaipi Min Aung Hlaing ina laisin meh pen tam lua, tua teng ina i banda pen thi khai mahmah hi. Tua ciang ina laisin nei lo teng man un cih ciang a matsak tak ciang a tua pan a mat kipan in a lom a tang a kiman ci mawk e tu laitak maw. In tua khat om e. Lungdam e, tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam ina, hih lai-ah ka news teng pen lang khawl ning ina. Nung a dan ina breaking news a om a leh, tua Ciayat ah maw. In Wednesday tun ma ina Ciayat ah na khat ning ina, tangko ning ina, tua dan a vai thupi khawng om ciang maw, nung a bel Sunday ni maw. Ina Mungpi Tedim, hello, Joseph Khai, Siamung news tampi. Hi mah e, DV ngahte lutsak nawn lo ding, hi mah e, Cingkan Pau. Gam 12 pan a DV ngahte la nawn lo ding, ci maw. In tua latest news a tua kei ngah. Tuang, California gam na pa manin a lai mu. Mexico gam dan khat suaksak mawk in California zong pen. Nidang a tua Facebook sung ka gelh dan mahmah, nidang a amau American le Mexico te pen kido ngei maw, kido in ah, tua 1846 emaw khat hi. In tua la kido uh in ah, American ten Zomi bek ahih ciangah tua Nemi teng pen a ngah uh ahi ve, American ten maw. In tua pan a kipan tua pen American gam tua teng suak in, Mexico te bel zong tua lai a deih banga tasak uh in, a deih banga lutsak maw. In tua ciang guk lut pen tam cita tamna. Tua ngei tangah ICE ten a mat cita man ahih ciang tua pan a ki i buaina pen tua pan a kipiang khia hi. Indianapolis te lungphona kipan ciang ah, lungphona man mun khempeuh kipan in cia, a yang i theih nading a tua lungphona makaite pen Democrat te hi ve maw. Democrat te na tua a masa amau a gen na khapi pen Pu Trump a ngah zawh tak ciang a lungkim lo in a mun khempeuh amau a buai nading a vaihawm uh hi na. In bang pang pan hiam cih leh tua Palestine sana pia tawh kipan in, tua sang teng khempeuh a sana kipia maw. In tua pen Democrat vive hi. Tua ciang a tun hi Maryland khawng zong sana pia pawlkhat om, tun lai a New York khawng zong om. Tua ciang hi Washington State khawng zong om cih kiza hi na. Ai zong a tamzaw bel Democrat state teng hi maw. In Republican ten bel sana pia het lo ding cih pen thei hi maw. Suan Lian Mang, Man Tuang, Zan Nuam Mang e. Thang Kap, leitung bel sia semsem e hi mah e. Mexico te palik khawng om leh kilawm. Om mah in teh maw. Amah Mexico i cih hang a tua a gengen te guk lut teng hi na. A mi Mexico gam mi tua pan a nuai won teng, US citizen tampi tak om e maw. In tua US citizen te khawng zong palik honpi khat om in cin om mah in teh. In a yang tua a nawngkai teng pen a guk lut a teng maw. In guk lut a om teng le Democrat teng kisuai ciang a tua, tu hi ciang a tung to hi le kilawm. Gam bel semsem, sem ung lung na mei ci. Guk lut le thu mang lo. Hi mai. I guk lut le bel thu mang ding. In a om khinkhen ding maw. In cih dan. Man Luai, Sia Mung, Nuam. Lung na mei Sia Mung, Lun Za Khai, koi koi ah, hi mai, i nambat khat. Mexico, a dekdek bel tua na khat teng pen Mexico pan hong pai teng. Tua nga maw Mexico a lan khawng zang kei dan hi. Kai Pau, Zak na bei Sia Mung. Liu Tuang, Lian Nang, naupang vai salal mai. Elon pen naupang vai. Naupang vai lo dia a ut teng a gel a tun khial ing e, kisik kik ing e cia gel hi ven. Thei lo a. Min siat khit zah ciang tua i ci hang. Naupang vai mai, Cing Huai thupi ei Sia Mung, Cing Go Lian Thang, Zing Kal Pha, Tedim lam. En nu Sia Mung, thu tampi tak kiza ei, Sawm Pau, Topa thupha Sia Mung, Ci Pau Tawng, lung na mei ci. Ko Khen thupi ei ci. Lung na mei Sia Mung, Peter Lian, Nu Lian, Zo Pu, na thugente man mei, Nu Lian, lung na mei, LM Lian, Kam Khen, Kam Khan Kham a pe ni le sia ci. Tung Pu Suante zak na bei Sia Mung, Pa Mang zak na bei ci. Cing Khan Sum. Esek Mang, K1 vai a le lawmnute sapna vai khak dan a Sia Mung. Na K1 te khak, K1 te bel khak ken te. Tua ma family petition dan hin maw. Family petition tawh a kizui tuan vive te bel a pai lai in cin. A yang K1 pen amah visa dan hi ven, mate, ni 90 sung visa hi na. Hi K1 visa pen a pa thei mawk ta mah tua na kan cian lai na ngei. Ahi zong na family petition tawh a kisai khempeuh bel khak lo in a pai suak maw. Ang K1 visa bel, amah lawmnute sapna hi ven maw, hi lai a ni 90 sung kiteng kik ding cih khat hi na. Tua visa pen na na en lai ning ina. Ahi zongin ah I-130 family petition tawh a kisam khempeuh bel kikhaktan lo maw, nu le pa, unau sanggam, zi pasal, tate sapna khawng maw, en tuate khawng mah kikhaktan lo in ah paisuak. Ahi zongin i theih ding khat ah, hih vai om ahih ciangin, travel ban om ahih ciangin, nidang sangin bel themkhat hong zekai ding maw, en tua pen ki-um maw, tek ahi ve maw. En tua ciangin ah travel ban vai zong hoihtakin ah en to ni in ah, ka Facebook sung ah pai le uh cin, tua lai zong update ing bawl zel ning in, tua ciang tu laitak Los Angeles a lungphona vai maw, en tua zong update ing bawl to ning in ah, ka Facebook mah zong na na en to le uh cin, en tua khat ah thuthak kithei ding hi cih khat. Lungdam ei, tuni ngen khempeuh maw. En tua ciang mai Wednesday ni mai in ah thuthak a om mah le zong, lai khah nin maw. En tua khat zong om in cin. Tua ciangin ah tuni ngen khempeuh nakpi takin lungdam. Hih ka man zawh ciang zong YouTube tungah na koih to ning in ah, YouTube tungah zong thang pia un, subscription bawlsak un, tua ciang hih ka page mahmah zong follow na bawl un cih gen nuam ing. Like and share bawlsak un, nakpi takin lungdam. Kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, tuni Washington DC panin ah Mumno News ing kha hing. A za ngai khempeuh Pasian thupha pia ta hen. Amen.